Mi fici a doccia. Ti livasti i caddi? No. Unni truvai a mulettina? Na cosa t'addumannai. Scusa. Sistimasti i robbi? Chi ci vuleva a stiralli? Sai ca 'un pozzu stari assai? E tu mancu mi sistimasti a valigia, eh? Brava, sì. Complimenti, o to solitu. Brava, chi fai, finta? Mi pigghi pû culu? Fai finta di sistimari ora? Ma? Ai, ai. T'aiutu. 'Un ti nni iri sulu, putemu scappari 'nsèmmula. Ni nni putemu iri nni me ziu Vitu, in campagna a Villabate. Fazzu finta di dari ragiuni, tantu sempri minchiati mi cunti, perciò. Ma picchì fari accussì? Putemu parrari puru cu me pa. Salutimi a ddu beccu di to pa. Aspetta, Cammelo! Cammelo! Ma chi voi ancora dâ me vita, ah? Basta! Io 'un ni pozzu cchiù né dî to caddi e mancu dâ to famigghia, capisti? 'Un ni pozzu cchiù, basta! Pi colpa vostra io sugnu ora latitanti, capisti? Picchì si tu pruvavi a chiddu ca vinni babbaluci cô sucu, io 'un ci sparavu 'n testa e 'un c'era bisognu di scappari. Basta. 'Un ni pozzu cchiù. M'arridducii a scappari comu un vermi, ammucciarimi comu un latitanti. Anzi, sugnu un latitanti. Quannu a jiri a cacari, mi tocca puliziarimi u culu câ fuddica. E fa schifu sta cosa. E abbrucia. E non pocu. A mia puru m'abbrucia u culu. Puru ddocu? Ma pirchì, chi ti aspettavi? Pinsavi ca mi stava a casa a cusiri quasetti mentri tu eri ô scaru? Chiddu ca vinneva babbaluci cô sucu amava i miei calli. Secunnu tia pirchì aveva i caddi nnô culu? Pirchì m'abbruciava u culu? Pirchì aveva i caddi nnê peri? Sicuramenti 'un mi fici caminannu, 'un mi fici cugghiennu pumaroru 'n campagna. Lui amava i me calli nei piedi e tu ci sparasti, ora chi voi? Ora ti nn'ha jiri e m'ha lassari sula. Io pi campari c'ha fari? Me pa è un pezzu di merda. Cerca di iritinni, va. Troverò qualcun altro che mi spana. Si na bottana!